Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 11 thegga-awen-id ddurt-agini azal n xemsa n les reportages. Tadwilt n reportajat ɣef tudert di tmurt n Leqbayel thegga-awen-id ddurt-agi yiwen n reportage ɣef tsertit s temlilit ukabar le FFS d tɣamsa di temdint n Lezzayer, wayeḍ ɣef tezmert s tulya s wudem unṣib n sbiṭar udawi n waṭṭan n wul igerdan di Draɛ Ben Xedda, akken ara d-yili reportage ɣef temlilit n ddemma ɣef l'investissement deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, akk d yiwen n portrait d mmi-s n Bni Mɛuc, Ɛmar Cekkar, i yebɣan ad iqeddem iman-is ar tufranin uselway n tegduda n 17 yebrir i d-iteddun. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt akken twulfem ɣef 8 n tmeddit neɣ 8 n yiḍ, akken ad twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel akked leqdic n tarwa-ines.